September ni chiba shalmariwo nukjakha social media o belakhino viral angmani kaisa video aro khoi hangkorni shipai awar amsayo tuisa kathang kamiwo khorokni boreino belakhino khnai sachi gei hawo khiklai lathapai belakhino fan ke busam saroi bujagi tongmani abono nugui shejawi NGO motha Borok Women's Forum tai Kaham Naharmung tai MLA Ranjit mani luajima bai o amsayo tamo shoikok abono thangai cheri naijakha kamyamchani lukurok sawo asak bishi kono sengya kaham ke tonglayo borokni busai tongfru jotono kaham ke Swkal hanlaya fia tabuk phemano busai thimani yagolo deborani mano Swkal hanai bulaikha shaimanjakha o bujaknai khorognai priyobala deborma umor breichi te deborani ma umor snichi borok khorokni no busai thijak randi ingjak kamingano busa thimano tui busano thangri redi hanai Swkal hanai bulaikha borok khorokni no priyabalani mungsa jaga jomi kre fia deborani mani ban tongo rubber bagan tongo te kisamisa thairoko tongo busaja khorok sano kun mote khlai kairi ruai tabuk kajang khana tong mani kajang khai tokui tongma jarao bono phaidi hanai telangi thangai kubuni thaiyo bono Swkal hani goshi asak buna tongma chango busai thimani yagolo ahai phankri ja bial manjak nukhungni boreino ahai kheno satok pitok khlaijak mani bagai FIR bo khlaijakha o FIR khlaimani yagolo bo saimanjakha police mungsa koktoma nahaya police ni thani bo mungsa koktoma nahajagya tei gram pradhan no sungjakha angke bo mungsa saimaya obonotei hinai chawo fia yang lukorokni khuktei saimano wairewai gram pradhan no obonotei sajak phano gram pradhan Sudip deborma mungsa phano sak nangjagya hinai obono khnawi MLA Ranjit logi no thanani OC no call khlai strong FIR khlainani bagai shaharka te local leader rokno borokni sakkatimung te sak naikol mungni bagai pok saikalangkha te baksano satok jaknai rokno sak nainani bagai rang bokolangkha o salo MLA Ranjit no kare aro thange manjakha NGO Borok Women's Forum ni president Aparna NGO Kaham Naharmung ni bukhaktei Jasmine Debjomatia nokhobui Tipramah thani adongte adongjak song busai kareja bialo kalaijak o khorokni deborani te priyabala deborma borok khorokni no tabuk belai no kiri laijak opoman anglaijak borokni sak thui sundrojak busam sajak ahai kheno borok tongi tonglayo deborani deborma tabuk mokol yasha naimaya khunju yasha khanai maya amti hekano ma tongi tongjawo sak naijangna phano rang kre o modern jugo bo science ni lamati thangyawi tamani keboni sak hamya angkhang no osai hanai doctor funuk jagya abo chini dofani bagai belai no saya dofa ahai khe bulai toklai khlaima bagai jorani swkang no sak saya angjaknai bo date theithango tei Swkal hinjaknai bo theithango abo chini hoda dofani hamkrayo busu angi basajak abono teino chung jotono wansuk thaiklayo chiba shalmariwo jeng kaisa video nuk laimani viral belai ingkha o tuisa kathang amsayo buku khorok nei no bujakha soprewi bujakha tamni hanai Swkal hanai Bujakma ni yagolo jeng nukha gobang mano abo viral lengkha abo ni bagai a Kubwi kok no cheri naina bagai jengoro o jagao sokpaikha jengbe baksa tongo kaini NGO Borok Women's Forum te Kaham Naharmung tai jengbe baksa tongo MLA Ranjit Ranjit mani chuba mungbai no jeng joto no palbak sakhai tamo Kubwi kok abo no cheri naina nan bagai phaikha jeng o amsayo bujaknai eba satok jaknai deborani deborma umor snichi tai priyobala deborma umor breichi borok bai tini jeng kok salaikha jeng saiman laikha tamni bagai borok no tabuk amti khai ma tongi tongkha tamni bagai atike sopre telangi bujakha bukhuk priyobala deborma bo kaisa jagani phai tongmani kerengsa jagani phai tongmani jorao bono asumsa romai telangai sotoni telangai buna chengu borok rok nang ani busano theinai busano tesa kathang khairi redi hinai nang Swkal se nang bono tesa kathang khairi redi hinai o bukhukni repeat o bukhukni bini bokrok saya bini bokrok kisa saya angjak hanai bui salayo fia sana thangkha kai bini busai kerikha bini rangri kunu kustam kerei bialo kalaijak ngai te khoroksa bujaknai bukhuk bini umor snichi burichegra khabo chakrajak
deborani deborma hingkai bono botukui tongma jorao kesang kesang tongi tongma jorao se bono nungui na harai seprak laikha borok rok nung Swkal se goshidi hanai hingkai 3rd degree bujak hangkai sabama goshia tongnai hingkai ahai kheno bo kun mote bujagai ahai kai ma phaitong phaika Thangkha kisa sai khana de grade nung Swkal 오늘 가서 나만 너 탄럽지고 배보러 너 그 바지 꽉꽉 ቁ 차야 그럼 셔프레 보이틀랑 와노 무사도 소리 하야 함디 부 가이 라만 랭시 탕가 그럼 보이틀랑만 hingkai aboni agolo khai aboni agolo Thangkha 보이틀랑 야노 수 함레디 한 사가 아마 스마 양수고 양 그냥 함리 만나 나니까 nungkhe bo jaga tong ni nok borot 이꾸란노 ganao no aboni agolo khai chini chakra jok bo talangjakha hingkai nung kisa sai khana re gadi nung Thangkha ang tukoy tongmani tukusrap malia di kantre malia ano sobre tango sui sobre tango musik sobre tango ko lama tanga nyalo buka buwa ang ko tasi semia ga somya buti byabara an tam phabe gan sai malia boro trang mano leng di buka sai malia nang samani chatte buti chai uru kai sao bagan tongo ban tongo tesap niru jam jong tongo mo kai atin ko dua para hapung ta tong to okothamadi busa bu tong kelang thang mania na atin chai kana ri wano ni no sap tong tabok an no da an busa jung ma sata an busa mare bu bagan dai tungu asomayo kai bunai rok hangkai ni no gana ni ke boya na borani bunai rok hangkai bunai rok hangkai para gano para wono acha hangkai aboni agolo FI rang mani kisa sai khana re gadi aboni agolo hangkai ani yongburoi ani bukra jungni bubasui an bukra jungno pusui serai no ke pusui kai rohmat kai rohna yongburoi an ye tabu bukra jungni buma hainta buma anta yongburoi hangkai no yongburoi busa jo ana phun khaika hangka phun kai anro ungko blog di WS ungko bai SDO be kok salai tongburu yongburoi busa jo phun khai kang meeting khai tongburu ni risi phaile anga logo nang call back khaika phur kai sao o basi ko to mano kutaya ko gyalanya sobret lang bui tong ha phasi phaibe ga di tam nga saiji mali ain saro yongburi ni busa jo hungkang baron hakin phaika doi phaigang kang o kulasi kor blong hite an yang besi latha ko lo thangoi borok tui phaina ka le ati ba hangkan busai boro episode diu dikhai jong o jobong jibio nan busai basa dikhai han ba nga bono phun khaika nong diu di da pai kham tin to hayong bui jong ha an bugra jo bono ka to ngai jong phaile ka phaiba yongburi songno bubayo ko baisi jong phaiman joro ka borok hospital se tuan paibe ka hangke jong to pana parani borong no saka norok je Swkal hina yongburi nyo bukha yong sala ka thang tong phuru se ironi kulisa purana masa saka tati purana ani yong sala tong phuru se an yongburi muti hinjai ya yongburi mungha sok na gai jong saka jungbo moni ngo action ha yai tong la nyo apro ka parani borok kharbe ka an logi phene chair ko 오자노 세 나이토리 오자노 리강가이 저던 대구 가이 오자로 캡 그리 가서던 칼작 좀 파이브로 폴리스 파이가 앞으로 안 파이브로 안 파이면 저라 카이다 hangkai bono Swkal hane ki a ojarok da Swkang point out khai amte ine giza khanaka jungnu phaili aborok khanama kai khanaka bui khoktu asung nongga boja sunga bo saimaliya hospital lo thangga anga bru jung hospital lo yongburi songno treatment kharibai ka hangkai no biasa thangga karo FR kaisa sungbo angbo je ani je mansak angwasu bo bisi bo ngo jaya je ani je sisak ang kaisa FR copy suiri ka bharate sui nanai basu ba gan sui FR khlaimani pore ke bo phai sesung phaika FR khlaiman pore a police rok phaika sesung phaika investigation khainan bagai FR khaiman pore to phara phaika angwa suksi ani ngo bisi bo ani para bo laiya ba ko ba ani yong bo ni sam khai sik phaiwa angkai police rok tang phun khainai ka to phana borok bai contract khaika borok sau phaika sung thangka thamon pore so ngo rohor ka SDM mo kaisa rohor ka nong FR copy action ni sa be ta ko action khai jagi angkai yong bo sung borok
busa masa sikon te tong yong buri ni sere no kai jak kai khai yong buri su gya kai busung masa kuli busa tong yong buri borok sa to na yang kiriman belai ke hap thang kai chung to kan saka ta kiri di yang yong buri para thang tong lai tong ka ting borok sai na le bicarang na ni kok tong mani bicar adang kha bicaranya ko chung bong ro ni pradhan no bo din log log ni bong jibi ni pradhan na sar bo sudip debar ma pradhan ni mong upo pradhan kai pradhan buri ni mong kai to tam ta ti ba ma bo siya to bis bong ni jibi na sa long nai kai upo pradhan na sudip debar ma bo no bo tini ba sar mani tini ba phaiya dino phaiya bo cash khai ri din saka cash khai ri din samani pore kintu cash khine thangpuru bo te saro je o je mo tongpuru aja je running ko tong nai ko to police darka ta bo cash kisa na ni nai to cash narung na nai to puna narung ni narung di tamni case naragna naya abo bereni ne mo salai nei ko nor bai chung meeting khai pe khable chung to inquiry khai pe ka kai chung da antha ji nono cash ni no ri phaya nin pia so chung da ekta proof bujakma ni ngai chin thani video botong bo puti bujakha ngai ta bin sa ko botong ngai doctor ni treatment botong apni song bo to thangai ngo thang nai kha je jaga ngo jaga bo bujakma ni spot to thang nai kha ta to cash narok ma no hina pro kai salai mang apro kai cash ri ka bo kai ta sa jara ko action ni ko FIR ni ko mo chung ta bo FIR khai kai chung te bo kara khai FIR khai nan ba chung mangan chung tini oro khaiman ka omo tisak ko sipai abar GP ni tisak thangkami mo 2 নম্বর ward sal kisa sikang oro Swkal hinlai khorong ni chakra jigno mar khai bukha obo social media ni madhyame chung tini nukha chini Borok women's forum ni chini Thangkha ikoro Arpana Deborma oro Jasmine Jamatia chongrok tebo kabangma Borok phaja chini kamini chini bisini chairman je chini social worker Tithi Deborma no khoboi kabangma tini Borok singo kamio phainai pika bele petiti je oro tabo os jugo je chini bororo no Swkal nai umteke bulai mani mo jokhon social media o nokhor thangka omo onek somajo narasarangka ang usibai oro asugui no kok saka অফিসার কক শাখা আর উকিল কক শাখা ইমিডিয়েটলি মনে একটা অ্যাকশন নি ব্যাপারও একাই যারা তিনি আর বড় উমেন্স ফোরাম নি ফাইনে বড় বমনা অ্যাকশন বতে কাহাম খাইনানো অবর্চন কো খাইনা মা টোটালি হিউম্যান রাইটস ভায়োলেশন এবং সমাজ মন স্প্রেড খাই তেবো দামতে গঠনা গথি মান মকাইসা নুকজাগৈ টংখা অমনা কাসুনান বাগৈনো সন্তিনর খাপমলামাই ফেকে যিনি বড় উমেন্স ফোরাম নি Thangkha ba no saka sar ni kisa lobby di jeng jaga sini anu tini onek ko kes jora kesem ni bising pano onti high crimes so ang phainani nangkha phayang onek gothona gothika bini mung devi tamsu kam debrani deborma bini bosai bisakaya ko thimani bini kabang ma sampoti tongo pokhri ro kabang ma boro tongman tabo kirui boro tongmaya oro Swkal no buskango phunugoi মেন উদ্দেশ্য কাই বিনি সম্পত্তি ন দখল খাইলেনানি একটা বিসিং একটা আর তঙ্গই মানো অমতিনি বং খুকটি কামিনি বরং খুকটি খানা পাইছা ব খরকসা সামুং টাংচা জানাই বিলাই গরি পিরবালা দে বর্মা ইকো বড় খারে আলকা জায়গা তংমান তিনি বং পারাও जों নঙ্গই তুবি মালাই ফিকা অমতি আহাই বরং ন কোন কগিয়া লামি প্লানি সফরে উই বুখা তিনি বিনি মকলি কর বন্ধ তাবো সঞ্চয় তংক ফিকং বসাম থৈ সঞ্চয় जों তিনি নিচিনি মকল বে মুখা অমনন जों ভাইকে একটা অ্যাকশন কাহামকে খালাইমানো আবুনি বাগিনো যে সমাজ অমতি গঠনা তাই ভবিষ্যতে তা গঠিতুন जों অমন নাইও সিন সমাজ তাবো গোবাं मा अंगो स्टेपो जों गायथांखा सिन अनेक शिक्षित दंखा सिन शिक्षित समाज बा ताबुंनि जराव अमति रंग माने लाइथे चाया अमनो जों अवेयरनेस खाइथै ताई जों बरक बायबो मालायथै अमति गठना तांतो हिनो जों तिनो फाइजा आंखा खालायो अमनो जों एका आइन दै कासे एक्शन जों थानानि बागै जों सायथकनाय ताई भबिष्यत एलाकाव जाहाथे अमतिखे ताउं जातै अबनि बागै बो जों अर अवेयरनेस खायनानि बागै बरक वुमेन्स फोराम बरक न आं कइनाय बरक कासे अवेयरनेस खायथो अर चिनि सोशल वर्कर तिथि देबरमा दङ चिनि मैडम एज अ बिसि चेयरमैन जो दङ बरक अब खायथो बरक जुगाजुग खालिनाय जों नायो चिनि समाज गोसां गोजांखाय दंथो नायथखाय दंथो संसाराव मोजाङै दंथो गोजोंखाय दंथो जों अब नायो
hekamti gothna ta gothitu obona ang amsaini otisa kathang amsaini joto lukorongno ang koinai ebong borokno subana ni bagui bo ani koimung bong thani tongnai ang tabu koimung naringnai chini borok women's foramni tangphangjik orpana development bo kisa kok sanan bagai chini MLA respected MLA Ranjit Chano belai hamba yaparo actually je social media wo jeta ko awayang kha tamo channel jana bo TV da tam jani hnai abono nogoi srapsani bagai ang bukhase yakung yak kali thangsi ang nai simalia chakra je no romoi yong buri no ta romoi waichon khanai sase gi tola khiglai mane abono khangkeno sidano wa bai bumanu khangkeno ang tongi simalia srapsan bagai yakung yak da kali kha tamu khang sai simalia ka ani organization na alka organization rongno Kaham Naharmung organization no bang koimung roh ka je phaidi jeng thanglayana thangli nailayana exact ghotona tamungkha tamka thanglainaya bom wansuk laikha ke aroni president ang Borok Women's Forum ni jeng mililai sir Ranjit no contact khaikya ke sir jungno kisa help khaiga dingka sano to jeng motamoti active honi saimano belai ka act thani kaisa tongo do aro bahaino shasti mano angke IPC na to under to hoyto bel sadi se mangalak jodi bukha to kha belai ko khaikya tamni bagi bukha bo to saimale kintu buna usitia a jodi swkalung tongha an ko kharosi do jung tabu onek advance jang phaidaro go jung technologically bahane advance jang phaidaro go joto bukhakti no jung kebo ta ekdom pura ko kari khado angka a society o jung amtike swkal hani wansongna se ko kari bongni to kuno ngalak je bunai borok se romjang nai tabu chini society o borok se tabu criminal hani hanjak tongkha borok se tabu joto bai no aha hani se hanjak tongkha hingke norok please amti tang di hani hanwang khe nongni jodi swkal hani ko khangke norok proof na de proof nai norok thana mujunga thani kuno pradhan ni nogo thana mujunga thani minister bai malai na mujungkha malai di norok proof sara amtike kemno ta budi swkal khane ran di boro rong nam tike ta satuk di am tike satung ma chaya sin society to belai chaya no kolai bele jeng to hain se kuru yung tongo hain jeng kong tongo bai ke jeng tai bo saka ka sanai ba am bagi no jeng oro phai jeng ko kha ke sat to usi songnoro ni je respective ko thanani ko rong no khong khai jano khai immediately action tai bo krak na na bagai oje aini andaro swkal hanmani je aini andaro o kono case no nanang thung hanai ja jeng bore Borok Women's Forum ni hoite tai Kaham Naharmung aroni hoite jeng belai khana appeal khayo immediately o kono case no nanang thung gangke jodi compensation ni kuno ground tong khangke o victim khorong noi no compensation renang thung rang busaka buta saimia advocate se sanai busuk rang manomaya o bumani borok je khoi khoting mani aboni rang borok jate manang thung hanai jeng Borok Women's Forum ni hoite jeng koimung rohoro hingka tai kaisa ko hingka please amti khe tabung ni jugo norok bono swkal bono mutai hanai norok amti tak khaidi norok borok no kintu bongno kintu swkal hingka abo kintu opomanung thaga kintu bongni pura nukhongsi opomanung thanga kintu a opomanung mani case bongo kintu bongno je opoman khaimani rape khayo je victim no opoman khaike jemonungo ko mentally physically jemon opomanungo jemon borok tai society o tai phunugui semai amakhang bong khoroni bro amting tongo kintu tabu elaka bongni mung kintu tabu hamyang thanga kintu borok tabu emon bong bano je borok oro satai kariani borok alka step phanai mano lasi jagai কিন্তু আমো হংকে কিন্তু খুব হামিয়াংনাই আমবাগিনা আং কয়ো পজিটিভলি নর ইউটিউব আরং থুং চ্যানেল থুং নর পজিটিভলি ভিকটিম নি মখাংনো ফোনো গিয়া ওই ব্লাড তনই নর অংক চ্যানেল রং ন আওয়াই খাইকাंगे পজিটিভলি আওয়াই খাইকাंगे जों बिसगां फाइनानि जों सुजुग मानाय हंके सोसाइटी न जिनि तिप्रा सोसाइटी न जों ताइबो बिसगां तलांनान बागि जों चेष्टा खायनाय फाइनाय बिसगां सालदगो जों अरनि एलाकानि बरक बाय जों ताइबो अवेयरनेस प्रोग्राम दं जों खाया थैनानै थांनानै किरिजागै आहायखे borok tongima tonglaikha tamni bagai hingke borok khorokni ni no bosaikorei nogo bial khalaijak banrok tongo kisamisa jaga tongo bosaikorei kha nogo bosakorei hingkai a bosaikorei borei rok no tamni bagai swkal hanjak a bialo khalai tongnai a onko bosaikorei rok no support khaya kare
Swkal hane tabuk borok amthe bujaklai tonglai kha okay abono chung saimang kha je borokno naikol nai koroi okay tabuk borok belai kheno weak angjak vulnerable angjak borokno kebo nainai kori a bagaino a shape no nai no angkhana bini borokni o jaga khoroksani tongo jaga khoroksani koroi ekdom koroi okay sana thanga kai jeng nugo baksa jaga je shakham rok koroi shakhamni shape shap rok koroi a jaga o amte hinei anggo bui ochai hinei ayang ochai hinei funugoi je shak kubui naijaknani khai a jaga naijak yawi shakhamnago naijak yawi a haike borok chini kbangma borok rok shak dera jagai thima thangbayo jorani sikang no ma thibayo ei obono jeng kasona nangnai te kaisa karon angkha bosai koroi bosai thei thangjak hingke amti hai borei rokno amti hai hamjuk rokno bidoba rokno borokno tamni bagai amti khai mamang sha tamni bagai jeng ground report naikhankai jeng research khai naikhankai obono shokpayo kwbangma borok rok amti case no tei handle khaijak a kwbangma borok rok no sawo I weaker section han koroi borei rokno no amti khai swkal hanei amti khai buthar jago tamni bagai jeng basana nangkha obono kebengai haikhe jeng sabu saiman kha o patimung mani yagolo FIR bo khaijakha FIR khaimani yagolo police phano phaye koktoma sungphaya tamung ya dakhon sungphaya gram pradhan no sungjakha hangke bo kono saimaya hanei sawo I takukte buhuk song borok tabuk bidoba angjak bosai thijak tabuk bo bata bo maya bidoba bata bo maya chobo shiprak jakha borok rok bai norok clips no nugana busuk markhe shiprak jakha borok joto jaga kosomungjak thei sundrojak kosomungjak mokolo bujakha phankai mokol kolsa nugya hayangjak khunju khanaya angjak amtei hai angjak okay tabuk o chuba mungni bagi no MLA sir chini MLA Ranjit sir bo phayei osino shaka kaisa strong case snamnani bagai advocate no bo saka okay aboni yagolo bini shak nainani shape shap rok bo naijakna ongthung aboni bagai haike sajakha hingkai jeng saimano je o swkal haman tabuni jugo bo jeng science busuk ago kha technology busuk ago kha jeng jodi no sak kebono funuk gyawoi o borok tamni bagai sak dera kha abono funuk gyai jeng osai mamang hantong hangkai chini bushabati rok chini borok rok chini dofani joto borok rok jorane sikang no komari thangbai nai aboni yagolo khai sabo dusi ang swkal hanjago kebo tomang samang kai saboni loss angkha abo chini borok ni no loss angkha abo chengnai thekalayo angkai takokte buku songsing tabuk saiman lekha soi tamo swkal hanglai mani soi pop jeng saiman lekha aboni bagi no phaidi jeng joto no chini bkhakte jeng khlailai na nango amti hai chini kami rogo ang tong hangka jeng abono kebengi basana nango tai phan jeng omti hai busai koroi chuba mung nango bialo kalai jang nukhu rono phan serena nango borok ni bkha sabainani borok ni je kisami saphano je tong jamano jeng abono pha subai tamong chini dofa sipayo ke aboni bagai no takukte buhuk song ang sawano je abono kebengi basabadi norok ni amsayo amti rok ang tong hangkai bo chungno contact khaibedi NGO no contact khaibedi eba khai local leaders rok no contact khaibedi fi omono kebengi basadi bele khano hambai